Romans chapter 8. Atma te jibon ase. Etu karone, etia kun Jisu Krista te ase, tai khan karone ninda kura eku nai. Kile mane, Jisu Krista dwara jibon dia laga atma laga niyom pura apuni khan ke pap aro mura laga niyom pura mukti di dise. Kile mane, komjor te ki niyom kuribole para nai, etu Isor pura kurise. Tai nijor putro ke pap nimite boli kuribole pura pap laga gao mangso nisna koi kene pathaise. Aro etia tai pura pap aro gao mangso ke ninda kuri dise. Tetia hi niyom pura ki dorkar ase, etu ami khan logote pura hobo, kile koile ami khan gao mangso hisab te nibirai, kintu atma hisab te hi birai. Kile mane, kun gao mangso hisab te hi thaki ase, tai khan gao mangso laga jinis te hi mon rakhi ase. Kintu kun atma hisab te thaki ase, tai khan laga mon bi atma laga jinis te hi rakhi ase. Gao mangso te mon rakha to mura ase, kintu atma te mon rakha to jiban aro santi ase. Kile mane, gao mangso te mon rakha to Isor logote dusman ase. Etu Isor laga niyom te nathake. Kile mane, etu thakibo napare. Kintu kun gao mangso te ase, tai khan para Isor ke khushi kuri dibo napare. Kintu eneka hoile bi, judi Isor laga atma apuni khan logot thaki ase, tetia apuni khan gao mangso te nohoi, kintu atma te ase. Kintu judi kunba logot Krista laga atma nai, tetia tai Krista laga nohoi. Kintu judi Krista apuni logote thake, pap nimite gao mangso to muri thakile bi, dharmikta nimite atma to jinda thaki ase. Judi Jisu ke punarutthan kuri dia atma to apuni khan logote jivit thaki ase, tetia kun pura Jisu Krista ke punarutthan kuri dise, tai pura apuni khan laga muribole thaka gao te bi apuni khan logote thaka tai laga atma dwara jibon dibo. Krista logote uddhar adhikari. Etu karone, bhai khan, gao mangso laga icha hisab te thakibole ami khan etu laga dar lua manu nohoi. Kile mane, judi apuni gao mangso hisab te thaki ase koile, apuni muribole ase. Kintu judi atma hisab te thaki ase, tetia gao mangso laga kam sob morai di ase, aro apuni jinda thakibo. Kile mane, kun Isor laga atma pura cholai ase, tai khan sob Isor laga bacha khan ase. Kile mane, apuni khan bhui te giri jabole suikar laga atma lua nai. Kintu apuni khan bacha laga atma luise. Kun dwara ami khan pura koi, Abba. Atma nijor pura hi ami khan laga atma logot Isor laga bacha khan ase eneka saki di ase. Aro judi ami khan bacha khan ase, tene hoile ami khan bi Isor laga uddharadhikari khan ase. Aro ami khan mili kene Krista logote uddharadhikari khan ase. Judi ami khan tai logote dukh pai, eneka hoile ami khan bi tai laga mohima te hissa hobo. Ahibole thaka mohima. Kile mane, ami khan ke dibole thaka mohima tu etia thaka kosto logote tulona kuribole eku nai. Kile mane, sob srishti tu Isor laga bacha khan ke dikhibo laga ekdom rukhibo napara hoise. Sob srishti tu misa misi thakibo dia nisnai hoise. Tai khan laga khushi pura nohoi. Kun hi tai khan ke eneka rakhi dise? Ekta asa karone. Tetia srishti laga jinis khan bi uthi ja te bandi thaka pura khuli kene Isor laga bacha khan laga mohima te mukti pabo. Kile mane, pura srishti eki logote bacha jonom dibole dukh pa nisna etia tak bikhai ase. Aro srishti khan ekla nohoi, kintu ami khan kun atma laga prothom phul hui jaise, ami khan nijor bi pali loa khan hobole nimite bisi icha hoi kene dukh te rukhi ase. Etu ami khan laga gao mangso pura mukti pabo nimite. Kile mane, etu asa te ami khan ke bachai loise. Etia asa ki dikhibo pare, etu to asa nohoi. Kile mane, ki dikhi ase, tate kun pura asa kuribo? Kintu judi ami khan pura ki nadikhi, etu karone asa kurile, etu karone ami khan pura dorjo kuri kene rukhi thake. Kintu etu nisna hi atma pura ami khan komjor te modot kure. Kile mane ki nimite prarthana kuribo, etu ami khan para najane. Kintu Atma nijor para kobo napara kotha para Isor osor te ami khan karone mangi di thake. Kintu kun para mon bisari ase, tai para he Atma laga mon bi jani ase. Kile mane Atma para pabitro manu khan nimite Isor ichha thik te anurodh kuri ase. Aro kun para Isor ke morom kuri, kun tai laga udes kam ekta te mati kene ase, etu khan nimite Isor para sob jinis to bhal ekta ulabo nimite kuri de. Eneka ami khan para jani ase. Kile mane age para kun tai jani thakise, tai chokra nisna hobole basi loise. Tai khan ke mati loise, titia bhai khan sob majot te tai hi prothom jonom hoa hobo. Aro tai para kun khan ke age para basi loise, tai khan ke mati loise. Aro tai para kun khan ke mati loise, tai khan ke thik hobo dise. Aro kun ke thik hobo dise, tai khan ke mohima bi kuri dise. Isor laga ananto morom. Tene hoile, etu jinis sob nimite ami khan para ki kobo? Judi Isor ami khan phale ase koile, kun para ami khan logot bihorot te ase? Tai jun para tai nijor bacha ke bi nachari kene ami khan sob karone bolidan dibole nimite pathaise. Tene hoile, tai laga sob jinis ami khan eku dam nitirai kene nadibo? Jun manu para Isor basi loa manu khan ke ninda kuribole paribo, Isor hi tai khan ke bisar kuribo. Kun para dosi dibo paribo? Jisu Krista ase muri ja to. Hoile bi, etu para bi dangor to, mura para jinda hoi kene, Isor laga daina phale bohi kene, ami khan nimite prarthana kuri ase. Kun hi Krista laga morom para ami khan ke alag kuribo pare? Dukh khan para niki? Nahoile kosto, na bhuk, na dukh, na maribole bhoi nakal, nahoile talwar? Eneka likha thaka nisna, apuni khan nimite ami khan hodai din somoi sob te morai ase. Mer khan katibole loi ja nisna hi ami khan ke loi jai ase. Kintu etu jinis sob te kun para ami khan ke morom kuri, tai dwara ami khan jiti ase. Kile mane, moi thik jani ase, mura hoile bi, jinda hoile bi, sorkar dut hoile bi, sorkar raj hoile bi, etia thaka jinis khan hoile bi, ahi thaka jinis khan hoile bi, takot khan hoile bi, uncha hoile bi, niche hoile bi, srishti kura sob te, eku para bi Jisu Krista te Isor laga morom para ami khan ke alag kuribo naparibo.